Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya. Baik. Jalan tuan. Oke, baik. Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersua. Yang mana ini merupakan siri kita yang ke-85 tuan-tuan ya, insya-Allah. Dan pada pagi hari ini kita akan meneruskan pengajian kita berkenaan dengan ayat-ayat sebelum ini insya-Allah ya. Oke, baik. Dan pada pagi ini kita akan berbincang berkenaan dengan surah Al-Baqarah ayat yang ke-17. Ada di kitab warna pink tuan-tuan ya. Di kitab warna pink ayat yang ke-17. Nanti kita akan menentukan ya mudhaf-mudhafun ilaih ya, atau na'at man'un, ataf ma'tuf dan lain-lain. Oke. Pada pagi ini sudah ada Puan Lam Ram Laram. Itu yang menuliskan di ruangan komen pada pagi ini ya. Oke, baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sila tuan-tuan tulis dulu yang sudah berada dalam Facebook kita. Sila tuan-tuan tulis dulu di ruangan komen kelas kita okey ke tak okey pagi ini. Suara saya jelas ke tidak? Gambarnya jelas ke tidak? Ya, tulis dulu tuan-tuan. Semuanya okey ke tak okey? Pastikan dulu sila. Ya, pastikan dulu tuan-tuan. Okey ke tak okey? Clear ke tak clear? Silakan. Suara jelas ya? Okey, jelas. Okey, terbaik. Suara jelas. Okey, alhamdulillah. Baik. Semua okey? Baik, kalau semuanya okey, kita mula kelas kita ya. Okey, mari kita mulakan kelas kita dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Ahlan wa sahlan untuk tuan-tuan semua. Apa khabar pada pagi ini? Semua sehat ya? Okey. Mudah-mudahan kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar ya, dari awal hingga akhir kelas insya-Allah. Baik. Ada Puan Nurliah, Puan Kamariah, Puan Daemah, ya, Puan Normah Sulaiman, apa lagi? Puan Isah Darus, Puan Azimah Abdullah. Itu yang sudah menuliskan di ruangan komen. Baik, kepada tuan-tuan dan puan-puan, yang sudah berada dalam kelas kita, yang sudah berada dalam Facebook kita, ya, saya ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang, selamat bergabung dalam kelas kita ya. Tulis di ruangan komen tuan-tuan.
Dah bersedia ke belum? Sila. Sila. Dah bersedia ke belum? Silakan. Oke, kalau yang ada kitab warna hijau nih, kitab ini jangan lupa pegang tuan-tuan ya, untuk kita rujuk kata dasarnya nanti insyaallah. Oke ya, dah bersedia ya insyaallah. Oke. Baik. Kita lanjutkan perbincangan ayat. Pagi ini insyaallah Al-Baqarah ayat 17. Cuma saya lupa tuan-tuan muka surat berapa. Ya. Kitab warna pinknya kitab warna pinknya tertinggal tuan-tuan. Oke, kitab warna pink. Saya di Indonesia sekarang ya. Tapi saya ingat yang kita bincang itu insyaallah Al-Baqarah ayat 17. Nanti kita akan menentukan adakah dia ataf, ma'tuf atau mudhaf ilaih atau sifah mausuf insyaallah ya. Oke. Muka surat 123. Oke, baik. Masaluhum. Ya, masaluhum. Masaluhum. Kamasalil ladzi kamasali alladzi kamasalil ladzi istauqada naran. Betul ya? Istauqada naran. Masaluhum kamasalil ladzi istauqada naran. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tulis dulu di ruangan komen. Tulisan saya ni nampak ke tidak? Tulis dulu silakan, pastikan. Tulisan saya ini nampak ke tidak? Masaluhum kamasalil ladzi istauqada naran. Nampak ke tidak tuan-tuan? Nampak ya? Boleh ya? InsyaAllah ya. Nampak ke tidak tuh? Nampak ya? Nampak tapi kelam. Okey. Nampak ya? Okey, baik. Nah, tuan-tuan, oke, sekarang kita tengok dulu masaluhum. Baik, masaluhum. Tulis di ruangan komen. Berapa perkataan? Tulis. Coba jawab dulu. Masaluhum itu berapa kata? Berapa kalimah? Berapa perkataan? Tulis tuan-tuan. Jawab dulu. Sila jawab dulu. Berapa perkataan tuh masaluhum? Berapa perkataan? Yes, terbaik. Ini ada dua perkataan. Satu perkataannya masal. Satu masal. Ya, masal. Satu hum. Ini dia ada dua perkataan. Satu masal, satu hum. Okey, sekarang kita nak cari terjemahannya dulu. Masaluhum, masal. Masal ni kita nak cari di muka surat berapa ni tuan-tuan? Makna masal. Cuba tulis di ruang komen. Yang ada kitab, silakan. Muka surat berapa tu? Muka surat berapa tuan-tuan? Masal. Ada, semua ada dalam kitab. Ada. Muka surat terbaik. Muka surat 183. Cuba ditengok. Muka surat 183. Ada? Masalun. Masal. Apa maksud masal? Perumpamaan. Perumpamaan. Masal perumpamaan.
Oke, boleh tuan-tuan ya. Jadi masal itu perumpamaan. Masaluhum. Masaluhum. Tulis di ruang komen. Apa maksud masaluhum? Coba tuan-tuan. Masaluhum. Masal perumpamaan. Kalau masaluhum tulis. Kalau masaluhum masal perumpamaan. Kalau masaluhum iya, perumpamaan mereka. Sebab mereka kan. Perumpamaan mereka. Oke, perumpamaan mereka. Nah, tonton tengok. Oke ya. Nah, perumpamaan mereka. Dalam kitab, hum warna merah kan? Hum tuh warna merah. Nah, hum tuan-tuan, di dalam ayat jadi mudhof ilaih. Hum dalam ayat jadi mudhof ilaih. Apa alasannya tuan-tuan? Apa alasannya jadi mudhof ilaih? Tuan-tuan dengar ya. Setiap dome yang melekat kepada isim, maka dome itu mudhof ilaih. Sekali lagi saya katakan, setiap dome melekat kepada isim, secara otomatis dome itu jadi mudhof ilaih. Tulis di ruang komen. Jelas ke tak jelas? Sebab nanti maknanya jadi apa tuan-tuan? Maknanya jadi difahami. Masaluhum. Oh, perumpamaan mereka. Jadi difahami. Bukan perumpamaan aku. Bukan perumpamaan langit. Bukan perumpamaan gunung. Bukan perumpamaan sungai. Tapi perumpamaan mereka. Jadi khususkan. Oke, boleh ya? Oke, jelas. Jadi, hum ini dalam ayat jadi mudhof ilaih. Kita teruskan. Baik. Oke, masaluhum. Masalu itu adalah kalimat isim. Hum isim, dome melekat kepada isim, maka dia jadi mudhof ilaih. Lalu masalu ini, kenapa masalu dia? Kenapa ya dia masalu? Kenapa tak masalah? Kenapa mesti masalu? Kenapa baris depannya? Yalah Ustaz, ayat memang gitu. Ya, ayat memang gitu. Tapi tentu dalam dalam ilmu gramatikal ada yang menjadikan apa namanya? Ada sebab dia masalu. Sebab apa tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Kenapa masalu? Kenapa tak masalah? Kenapa tak masali? Kenapa masalu? Mudhof. Kalau mudhof jawapannya tak tepat. Kalau jawapannya mudhof tak tepat. Mudhof boleh saja masalu, boleh masalah, boleh masali. Sebab adakah seperti apa hubungannya tu Puan Jamalia? Kalau adakah? Muka surat 123. Itu dia. Tuh. Puan Nur Aini, Puan Nur Madia, Puan Lam Ramlaram. Tuh. Kenapa tuan-tuan? Masalu tu dibaca masalu. Kenapa dia baris depan? Mubtada. Mubtada ni. Subjek. Masaluhum. Perumpamaan mereka. Itulah mubtada dia. Oke. Mubtada ya. Simbolnya masalu. Makanya dibaca masalu. Oke. Boleh ya? Jadi kerana dia mubtada, wajib dibaca masalu. Oke? Boleh ya? Tak boleh masalah, tak boleh masali. Tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Saya mesti pelan-pelan. Tak boleh laju-laju. Jelas ke tidak, tuan-tuan? Jadi masalu itu jadi mubtada. Hum jadi mudhof ilaih. Oke? Jelas ya? Makanya dia masalu, bukan masalah, bukan masali. Nah, kita teruskan. Oke. Perumpamaan mereka kamasali. Tulis di ruang komen. Ya, tulis di ruangan komen. Kamasali, kamasali. Berapa perkataan?
Tuliskan. Kamasali. Kamasali. Berapa perkataan? Kamasali. Berapa perkataan? Ya, terbaik. Dua perkataan, tuan-tuan. Nampak macam satu kan? Tapi hakikatnya dia dua perkataan. Ya. Dua perkataan. Boleh, tuan-tuan ya? Oke. Nah, perkataannya apa saja? Masali. Ka dan masali. Ka dan juga masali. Oke, boleh tuan-tuan ya? Oke, nah sekarang tuan-tuan tengok. Ka masali. Tuan-tuan nampak kan? Di sini masalu. Tiba-tiba di sini masali. Perkataannya sama. Lalu apa yang menyebabkan ayat ini jadi masali? Kenapa jadi masali, tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Itulah ilmu bahasa Arab. Perkataan sama, baris ujung berubah-ubah. Ada bahasa yang boleh begitu? Mana ada? Kita bahasa Melayu, tuan-tuan. Mana ada begitu? Melayu tu ujungnya tak akan berubah-ubah. Buku tetap buku. Mana ada buku jadi buka? Buki. Tak ada. Majrur. Ya, apa yang menyebabkan? Apa yang menyebabkan dia majrur? Apa yang menyebabkan dia majrur? Masali itu dia majrur. Yes. Apa yang menyebabkan? Mudhaf ilaih bukan? Mudhaf ilaih bukan? Sebab ada ka. Ka ni haraf jar. Ka adalah haraf jar. Maka kerana ka adalah haraf jar, ka maknanya apa? Ka maknanya apa? Engkau atau apa makna ka? Tulis. Apa makna ka, tuan-tuan? Ka, apa makna ka? Apa makna ka? Engkau. Apa maknanya? Terbaik. Seperti. Kalau ka maknanya engkau, itu bukan haraf jar. Itu domain. Tapi kalau ka maknanya seperti, itu haraf jar. Alright? Boleh ya? Ini haraf jar. Seperti. Dah. Boleh, tuan-tuan? Oke, tuan-tuan ya? Oke. Jadi, perumpamaan mereka itu seperti perumpamaan. Seperti perumpamaan. Oke, kamasali allazi. Seperti perumpamaan orang-orang yang allazi ke allazina? Allazi kan? Allazi ya. Perumpamaan mereka itu ya seperti perumpamaan ya seperti perumpamaan yang orang-orang yang allazi, seperti perumpamaan. Apa perumpamaan bagi mereka itu? Seperti perumpamaan orang yang. Seperti perumpamaan orang yang. Tuan-tuan, allazi ini kan warna merah dalam kitab kan? Tulis di ruangan komen. Jadi apa allazi? Seperti perumpamaan orang yang. Bukan seperti perumpamaan hutan, bukan itu. Seperti perumpamaan haiwan, bukan itu. Seperti perumpamaan air, bukan. Tapi seperti perumpamaan orang yang. Tentu orang yang bagaimana itu nanti dijelaskan lagi. Cuma sekarang seperti perumpamaan orang yang. Kira-kira allazi itu jadi apa? Allazi itu isim mausul. Betul, allazi isim mausul. Cuma dalam ayat jadi apa? Jadi fa'il kah, maf'ulun bih kah, mubtada, khobar, isim inna, mudhaf ilai, sifat, badal, apa? Tuh ada jawab tuh. Mudhaf ilai, tuan-tuan.
Mudhaf ilaih itu. Allazi itu mudhaf ilaih. Dia satu makna kan? Seperti perumpamaan orang yang bagaimana nanti dijelaskan lah oleh silah mausulnya. Kan? Yang penting sekarang seperti perumpamaan orangnya. Bukan seperti perumpamaan sungai, bukan seperti perumpamaan binatang, bukan seperti perumpamaan matahari begitu. Jadi seperti perumpamaan orangnya. Jadi memberikan dia satu makna dia. Memberikan satu makna. Orang tak paham. Oh, seperti perumpamaan orang yang. Nah, cuma nanti kan isim mausul ini tak akan pernah boleh difahami tanpa adanya silah mausul pelengkapnya. Nanti kita tengok. Yang jelas sekarang ini mudhaf ilaih. Ini mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. Oke, boleh tuan-tuan? Oke, kalau allazi mudhaf ilaih, mudhafnya mana? Coba dijawab. Kalau allazi mudhaf ilaih, mudhafnya mana? Coba dijawab. Mana mudhafnya? Kalau allazi adalah mudhaf ilaih, mudhafnya mana? Mana mudhafnya? Masali itu mudhaf. Kan dah nampak. Kan? Masali jadi mudhaf. Mantap ya? Oke ya? Lalu setiap isim mausul itu pasti ada namanya silah mausul. Silah mausul ini penyempurna isim mausul. Tak mungkin isim mausul tak ada silah mausul. Tak mungkin isim mausul tak ada silah mausul. Mustahil. Pasti ada silah dia. Pasti ada pelengkap penyempurna dia. Oke. Silah mausul itu boleh. Tonton dengar baik-baik statement saya. Silah mausul tu boleh jumlah ismiyah. Boleh jumlah fi'liyah. Boleh syibhul jumlah. Jar majrur boleh. Jumlah ismiyah boleh. Jumlah fi'liyah boleh. Syibhul jumlah boleh. Nah sekarang. Seperti orang yang bagaimana? Istauqada naro. Sekarang. Istauqada, tuan-tuan. Tulis di ruangan komen. Ini kalimah apa? Coba dijawab. Tulis. Istauqada ini kalimah apa nih? Istauqada. Kalimah apa? Fa'al apa? Fa'al madi. Kalau dia fa'al madi ini kan ada banyak wazan, tuan-tuan. Wazan apa? Istauqada. Apa wazan dia? Siapa yang boleh tahu? Apa wazan dia? Istauqada ini jelas nih. Istauqada. Apa wazan dia? Apa wazan dia? Tuh dia. Terbaik. Puan Daemah. Ya. Puan Jamalia. Ya. Puan Cerohani. Istakbaru. Tak ada wazan istakbar. Kita wazan pakai fa, ain, lam. Puan Cerohani. Ingat kan? Jangan pakai huruf lain. Wazannya istaf'ala. Ini wazannya. Istaf'ala itu wazannya. Kalau wazannya istaf'ala, jadilah fa'ilnya istauqada. Ini dah dapat ini, kita senang cari kata dasar. Istaf'ala. Tulis di ruangan komen. Nak cari kata dasarnya, makna ini. Nak cari di huruf apa, muka surat berapa? Coba tulis. Nak cari di huruf apa, tuan-tuan? Muka surat berapa? Coba tulis di ruang komen. Kita dah tahu dah. Istaf'ala. Kita dah tahu dah istaf'ala. Carilah kata dasar dia. Apa huruf aslinya tu?
Apa dia? Dari wazan inilah kita tahu apa kata dasarnya. Dari wazan ini. Sebab dia ada huruf tambahan kan, ada huruf asli, ada huruf tambahan. Di mana? Terbaik. Muka surat berapa? 203. 203 ya. Kita tengok 203. 203. Kan dapat dah tu. 203 ada ya. Ada 203 dah. Walaupun panjang perkataannya dapat kata dasar. Itu penting kalau dapat kata dasar. Muka surat 203 waw qaf dal. Jadi kata dasarnya waw qaf dal. Jadi huruf di depan ini huruf tambahan saja. Waw qaf dal. Muka surat 203. 203 waw qaf dal. Ya, waw qaf dal istauqada minta api. Minta dinyalakan. Minta dinyalakan. Istauqada ni maksudnya minta dinyalakan. Minta dinyalakan. Okey? Minta dinyalakan. Itu makna istauqada. Okey? Nah, kalau istauqada minta dinyalakan, okey, ini fa'il kan? Ini fa'il. Lepas ini ada naron. Naron. Apa maksud naron? Tulis di ruang. Silakan. Apa maksud naron? Naron itu api. Okey. Boleh? Okey. Sekarang istauqada naron api. Istauqada fa'ilnya mana? Tulis tuh. Mana fa'il? Fa'il. Saya tanya fa'il. Fa'il, mana fa'il dia? Coba dijawab dulu silakan. Mana fa'ilnya tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Mana fa'il dia? Fa'il. Mana? Mustatir huwa. Mustatir huwa. Oke? Boleh ya? Insyaallah ya. Dah. Jadi istauqada ni minta dinyalakan. Yang minta dinyalakan siapa? Dia. Apa yang dinyalakan? Api. Api dalam ayat jadi apa, tuan-tuan? Tulis. Api dalam ayat jadi apa? Tulis. Api dalam ayat jadi apa? Sila. Maf'ulun bi. Dia minta dinyalakan. Dinyalakan apa? Dinyalakan api. Jadi fa'il maf'ul dalam ayat ini jadi apa? Tulis di ruangan komen. Fa'il maf'ul dalam ayat ini jadi apa? Tulis. Jadi apa, tuan-tuan? Dia jadi silah mausul. Dia jadi silah mausul. Selesai. Dah, boleh ya? Jadi ayat kita apa dia? Masaluhum, perumpamaan mereka itu
Kamasalil ladzi istauqada nara, seperti perumpamaan orang yang minta dinyalakan api. Maksudnya mereka menyalakan api. Dia menyalakan api. Istauqada ni minta untuk dinyalakan api. Ya, perumpamaan mereka itu seperti itu. Seperti orang yang minta untuk dinyalakan api. Nanti apinya hidup. Tapi apa yang berlaku setelah itu kita tengok. Okay. Intinya begini. Perumpamaan mereka itu seperti perumpamaan orang yang minta dinyalakan. Tulis di ruang komen. Terang ke tak terang? Sila. Betul. Silah mausul jumlah fi'liyah. Betul. Hebat. Dah pandai-pandai semua dah. Tak perlu ikut kelas dah ni. Ya. Tonton ikut kelas saya ni, tonton. Lah, ibaratnya ini training saja ni, Ustaz. Tonton dah pandai-pandai ya. InsyaAllah. Boleh ya? Istauqada ni bukan majhul. Tapi dia memang fa'il biasa, fa'il maklum. Tapi kenapa terjemahannya minta? Ada minta dinyalakan. Nah, itu faedah wazan. Itu belajar sorof tu. Wazan istaf'ala tu ada faedahnya untuk tolab. Tolab tu permintaan. Request. Sebab dia ikut wazan itu, salah satu kegunaan wazan istaf'ala tu untuk request, begitu. Bukan makna dia macam tidak, dia biasa. Dia maklum. Begitu. Ya. Dia banyak, faedah wazan tu ada banyak. Begitu. Boleh mengajar nanti Ustaz. Sila Puan saya nak mengajar. Ya, silakan. InsyaAllah. Okey, kita teruskan ya. Masaluhum kamasalil ladzi istauqada nar. Falamma adaa'at ma haulahu. Falamma adaa'at ma haulahu. Falamma adaa'at falamma adaa'at ma haulahu. Falamma adaa'at ma haulahu. Okey ya? Boleh ya? Okey. Falamma adaa'at ma haulahu. Nah, sekarang falamma ni maknanya maka tak kala. Atau maka ketika, boleh juga. Falamma. Maka ketika adaa'at ma haulahu. Ni menarik. Adaa'at. Tuan-tuan. Adaa'at. Apa makna adaa'at? Kita nak cari di kata dasar apa ni? Tulis di ruang komen. Tulis tuan-tuan. Siapa yang boleh jawab? Muka surat berapa ni? Kata dasarnya apa ni? Adaa'at ni. Ayat berapa sahabat? Ayat 17 Al-Baqarah. Sila. Kalau boleh jangan tengok terjemahan ayat, tengok terjemahan kita. Kita buat seorang. Tentu kita rujuk juga nanti terjemahan asli dia ya. Cuma kita nak cari maknanya. Coba sila tuan-tuan. Muka surat berapa? Muka surat? Ya? Ada dapat? Dot, waw, hamzah. Ya? Dot, waw, hamzah. Muka surat? Mana dot, waw, hamzah? Ya? Dot, waw, hamzah. Tu 140 ya. Okey, terbaik ya. Puan Lam Ramlaram, Puan ada Datin Jamilah, terbaik. Okey. Puan Azimah Abdullah. Ya. Muka surat 140. Dot, waw, hamzah. Dot, waw, hamzah.
Dot waw hamzah. Ada di situ. Adoa. Adoa. Memberi cahaya. Adoa. Memberi cahaya. Alright. Memberi cahaya. Tonton fokus. Adoa memberi cahaya. Adoat. Dalam ayat adoat. Adoa memberi cahaya. Apa fungsi tak mati di ujung tu? Menunjukkan apa tu? Tulis tuan-tuan. Sila. Apa tuh? Tulis tuan-tuan, silakan. Sila. Tuh, itu menunjukkan muannas. Adoat tak ada ta mati itu menunjukkan muannas. Kayak muannas tuan-tuan. Bukan jamak muannas salim. Jamak muannas salim itu isim. Jamak muannas salim tak, dia bukan mati, tanya berbaris. Ini ta mati itu menunjukkan muannas. Ini untuk muannas nih. Sekarang tuan-tuan, fokus. Falamma tatkala, maka tatkala adoat memberi cahaya. Siapa yang memberi cahaya? Fa'ilnya mana? Tulis. Sila. Fa'ilnya mana tuan-tuan? Tulis. Sila. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Mustatir hiya. Dia yang menerangi itu dia. Yang memberi cahaya itu dia. Yang memberi cahaya itu adalah dia. Mustatir hiya. Soalan saya, hiya ni sopo? Siapa hiya yang dimaksud ni? Apa perkara hiya yang dimaksud ni? Tulis. Orang belajar bahasa Arab begitu. Dia tak puas hanya dapat hiya saja. Dia mesti cari. Hiya ni rujuk ke mana? Sebab kalau domir hiya huwa pasti ada marji'ul domir. Kembali domir pasti ada. Kalau tak ada maknanya dia domir berdiri sendiri. Domir sya'an. Naron. Api. Naron. Naron api, tuan-tuan. Kalau begitu, api ini muzakkar atau muannas? Tulis di ruang komen. Kalau begitu, api ini muzakkar atau muannas? Coba tulis. Ada mulai ragu kan? Naron muzakkar atau muannas? Naron tuh muannas. Naron muannas, bukan muzakkar. Nampak teman-teman? Tak ada ta marbutah, tapi dia termasuk muannas. Puan Jamalia, kenapa pergi ke Allah? Allah muzakkar. Lafzul jalalah muzakkar. Naron, api, muannas. Muannas. Betul ke muannas? Betul, tuan. Apa buktinya Ustaz? Surah Al-Anbiya. Boleh buka surah Al-Anbiya, cuma saya lupa ayatnya, ayat yang berapa. Allah berkenaan dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya nar. Saya tuliskan ya. Ya nar. Ya nar.
Kuni. Ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuni bardan. Tengok kuni. Kuni ini apa nih? Jadilah engkau. Kenapa pakai ya mati di ujung? Menandakan itu anti. Anti muzakkar atau muannas? Muannas. Kalau muzakkar bukan kuni tapi kun. Tulis di ruang komen. Jelas ke tak jelas? Jadi nar tergolong dalam muannas. Begitu. Boleh? Oke. Jelas ya? Oke. Nah, tonton tengok fokus. Jelas, oke. Falamma, maka tatkala atau maka ketika adoat, dia memberi cahaya atau dia menerangi. Apa yang menerangi itu? Ya api. Maka tatkala dia menerangi atau memberi cahaya, ma haulahu, apa yang ada di sekelilingnya. Haulahu, ma haulahu, apa yang ada di sekeliling. Oke? Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ma haulahu, ma ni jadi apa di sini? Ma haulahu, apa yang ada di sekelilingnya. Tatkala dia menerangi apa yang ada di sekelilingnya. Apa tu? Fa'ilnya tu hiya, tapi merujuk kepada naron, begitu Puan Jamalia. Bukan fa'ilnya naron, fa'ilnya hiya, tapi hiya tu maksudnya naron. Begitu. Jadi apa? Terbaik, maf'ulun bih. Ni maf'ulun bih. Oke, maka tatkala dia menerangi apa yang ada di sekelilingnya, ma haulahu. Sekarang tuan-tuan saya nak tanya. Nah, adoats ini mustatir hiya. Adoats ini mustatir hiya kan? Oke. Tapi kenapa ma haulahu? Apa yang ada di sekelilingnya, di sekitarannya. Nyehu ni merujuk ke mana nih? Tuliskan. Coba. Hu ni merujuk ke mana, tuan-tuan? Kenapa bukan haulaha? Kenapa mesti haulahu? Kenapa? Kenapa? Iya. Dia pergi kepada ma. Hebat tuan-tuan, pandai tuan-tuan ya. Dah terbaik. Luar biasa. Mantap, luar biasa. Okey. Baik, jadi maka tatkala adoat ma haulahu, maka tatkala api itu menerangi apa yang ada di sekelilingnya. Okey. Tulis di ruang komen ayat ini jelas ke tidak, silakan. Tadi ayat kita sebelumnya, masaluhum kamasalil ladzi istawqada nar. Perumpamaan mereka itu bagaikan perumpamaan orang yang minta dinyalakan api. Lalu apabila api itu telah menerangi apa yang ada di sekelilingnya, ada sambungannya lagi tuh. Okay. Jelas ya? Saya padam ya? Saya padam? Masih samar-samar. Di mana samar-samarnya tuh? Puan Zainab? Di mana samar-samar? Ya, bagi tahu. Ya. Falamma adha'at ma haulahu.
Ya, falamma adha'at ma haulahu. Oke, apa lagi ayatnya? Zahaballahu kan? Ya, zahaballahu. Zahaballahu binurihim. Zahaballahu binur. Zahaballahu binurihim. Zahaballahu binurihim. Oke. Tuan-tuan, zahaba. Zahaba. Ya, apa makna zahaba? Tulis di ruang komen. Itu mudah tuh. Itu dah kata dasar dah tuh. Zahaba itu kan 3 huruf. Dah kata dasar dah tuh. Apa makna zahaba? Cuba kita tengok. Zahaba. Zahaba. Pergi atau bawa pergi. Itu mesti kita faham tuh. Ada yang pergi saja, ada yang membawa pergi. Atau bahasanya menghilangkan begitu ya, membawa pergi atau menghilangkan ya. Oke. Membawa pergi, bawa pergi. Muka surat 108. Zahaba. Oke, bawa pergi. Atau menghilangkan itu yang sesuai ya. Sama saja. Bawa pergi atau menghilangkan. Tuan-tuan, zahaba fi'il madi. Betul kan? Zahaba, Allahu Akbar. Pada elektrik kawan. Oke, kita teruskan teman-teman ya. Kita teruskan. Zahaba fi'il madi. Fa'ilnya mana? Tulis. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana teman-teman? Zahaballahu binuri. Ini mudah. Itu mudah. Mudah. Mana fa'ilnya? Ya, lafzul jalalah yang berada selepas dia. Kenapa kita boleh confident? Sebab dia fa'il marfu'. Sebab dia isim marfu'. Isim yang berbaris depan. Kalau dia isim yang berbaris depan, selesai. Ini fa'il dia. Siapa yang membawa pergi? Siapa yang menghilangkan atau melenyapkan? Ya Allah. Oke, sekarang tengok. Binuri. Berapa kata binuri? Sila. Binuri berapa kata tuan-tuan? Sila, berapa kata? Berapa kata? 2 perkataan. 1 bi, 1 nur. 1 bi, 1 nur. Oke, tonton tengok. Zahaballahu, Allah lenyapkan, Allah bawa pergi atau Allah hilangkan binurihim, cahaya mereka. Kira-kira nurihim, binurihim jadi apa dalam ayat? Tulis di ruang komen. Sila. Silakan. Binurihim jadi apa dalam ayat? Allah hilangkan, Allah lenyapkan. Allah bawa pergi, Allah hilangkan, Allah lenyapkan. Apa dia? Maf'ulun bi. Dia dibantu pakai haraf ja maf'ulun bi. Jadi boleh ada maf'ulun bi itu yang pakai haraf ja sebelumnya ada. Ada beberapa fi'il yang mesti pakai haraf ja. Jadi di sini dia pakai haraf ja, maf'ulun bi-nya dalam bentuk begini, tak ada masalah.
Tak ada masalah ya. Oke, jadi itu maf'ulun bih. Jadi Allah lenyapkan cahaya mereka itu. Maka tak kala api itu telah menerangi, Allah lenyapkan. Tadi perumpamaan mereka itu seperti orang yang minta dinyalakan api. Maknanya mereka memerlukan. Mereka sangat-sangat perlu api itu, gelap. Tak kala api itu menerangi mereka, Allah lenyapkan cahaya. Oke. Teruskan ayatnya, belum habis lagi. Wa tarakahu. Saya padam ya? Jelas ini ya? Nah, saya teruskan. Apa ayat terusnya tuan-tuan? Wa tarakahum fi zulumat. Ya? Oke. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsir. Wa tarakahum fi zulumatin. Fi ya fi zulu Allah. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Tengok. Wa tarakahum. Taroka. Apa maksud taroka? Coba tengok kata dasar tuan-tuan. Apa maksud taroka? Tulis di ruang komen. Silakan. Taroka itu sudah kata dasar. Coba kita buka tuan-tuan. Nah, sila. Apa dia? Taroka. Silakan. Sila. Muka surat. Taroka melihat. Taroka bukan melihat. Taro melihat. Taroka. Muka surat 79. Apa dia? Meninggalkan. Taroka ini maksudnya meninggalkan. Wa tarakahum fi zulumatin. Dan dia meninggalkan mereka. Siapa yang meninggalkan? Fa'ilnya mana? Tulis tuan. Tuliskan. Mana fa'ilnya tuan-tuan? Mana fa'ilnya? Tulis di ruangan komen. Tulis tuan-tuan. Fa'ilnya mana? Sila. Terbaik. Mustatir huwa ini siapa huwa nih? Mustatir huwa siapa? Allah. Dan dia meninggalkan mereka. Wa tarakahum. Dan dia meninggalkan mereka. Atau dia membiarkan mereka fi zulumat, di dalam zulumat, di dalam kesesatan, ya, oke, atau di dalam kegelapan. Wa tarakahum fi zulumat, dan dia meninggalkan mereka dalam kegelapan. La yubsirun. Apa maksud la yubsirun? Tulis di ruang komen. La yubsirun. Apa maksud la yubsirun? Apa? La yubsirun. Apa maksud la yubsirun? Mereka tidak dapat melihat. Mereka tidak dapat melihat.
La yubsirun, mereka ini tidak dapat melihat, gelap. Tonton tengok ayat ini sangat-sangat baik, sangat-sangat terbaik, luar biasa. Perumpamaan mereka itu seperti perumpamaan orang yang minta dinyalakan api. Hidup dah api itu. Tapi ketika api itu terang, baru saja terang, dipadamkan. Dan dibiarkan orang itu tinggal atau dibiarkan saja, dibiarkan fi zulumat, dalam kegelapan. Wah, la yubsir. Mereka tentu tak dapat melihat. Bayangkanlah tuh orang-orang yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan Allah zalim, tidak, tapi mereka lah yang menginginkan itu. Ya, mereka yang ingin itu. Kalau mereka nak cahaya, tentu mereka belajar. Mereka cari yang terbaik, mereka buat yang terbaik, mereka tak turuti hawa nafsu. Tapi kalau orang yang sesat, mereka turuti hawa nafsu, tak dapat nampak lagi mana yang betul, mana yang salah. Wal'ayazubillah, jangan sampai kita termasuk di dalamnya, tuan-tuannya. Makanya kita minta terus kepada Allah Subhanahu wa taala dalam doa kita, ya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Rabbana, ya, Allahumma innaka, tuan-tuan? Doa aja. Sabbit qalbana, sabbit qulubana. Itu minta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Baik. Tulis di ruang komen. Ayat kita faham ke tidak? Difahami ke tidak? Silakan. Nanti kalau tuan-tuan baca ayat ini, surah Al-Baqarah, tuan-tuan faham maknanya. Oh, begini. Nak lebih detail lagi tentang apa ayat ini, baca tafsir. Jangan tuan-tuan menafsirkan sendiri. Tak boleh, ya. Baca tafsir berkenaan dengan apa ayat ini, siapa yang dimaksud mereka. Banyak tafsir. Oke, baik, itu saja tuan-tuan kelas kita pada pagi ini. Jazakumullah khairan katsiran atas ikut serta tuan-tuan. Semoga yang kita belajar pagi ini bermanfaat, menambah kefahaman insya-Allah, ya. Dan semoga apa yang diusahakan sentiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah, ya. Oke. Kelas minggu hadapan ada ke tidak itu nanti saya serahkan kepada admin. Nanti admin akan menguruskan atau mengumumkan kelas minggu hadapan ada atau tidaknya insya-Allah, ya. Oke, selamat menyambut Hari Raya Aidil Adha untuk tuan-tuan semua, ya. Taqabbalallahu minna wa minkum sholihal a'mal. Semoga Allah menerima semua amalan kita. Bagi yang berkorban, semoga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang berpuasa, semoga diterima, ya. Bagi keluarga tuan-tuan yang ada naik haji, semoga mendapat haji yang mabrur insya-Allah. Oke? Kita tutup kelas kita, ya. Terima kasih banyak tuan-tuan ikut serta, dan saya akhiri dengan membacakan alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.